Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 17 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya O. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya P. Muri aya magambo harimo ayerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo passive. Passive. Dusoma passive. Passive. Iri jambo rivuga udafite cyangwa se udashaka kugira uruhare mu biri kuba. Imbusane y'iri jambo ni ijambo active. Active. Dusoma active. Active. Iri ryo rivuga ufite cyangwa se uri kugira uruhare mu biri kuba. Hari kandi n'ijambo polite. Polite. Dusoma polite. Polite. Iri jambo rivuga ufite ikinyabupfura. Imbusane y'iri jambo ni ijambo impolite. Impolite. Dusoma impolite. Impolite. Iri ryo rikavuga udafite ikinyabupfura. Hari kandi n'ijambo patient. Patient. Dusoma patient. Patient. Iri jambo rivuga uwihangana. Imbusane y'iri jambo ni ijambo impatient. Impatient. Aho dusoma impatient. Impatient. Iri jambo ryo rikavuga utihangana. Ijambo patient kandi rinavuga umurwayi, aho imbusane yaryo aba ari ijambo doctor. Doctor. Dusoma doctor. Doctor. Iri jambo rikavuga umuganga. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo public. Public. Dusoma public. Public. Iri jambo rivuga ibigenewe rubanda rwose. Imbusane y'iri jambo ni ijambo private. Private. Dusoma private. Private. Iri jambo ryo rikavuga iby'umuntu ku giti cye. Hari kandi n'ijambo permanent. Permanent. Dusoma permanent. Permanent. Iri jambo rivuga ikidahinduka cyangwa se igihoraho. Imbusane y'iri jambo ni ijambo temporary. Temporary. Dusoma temporary. Temporary. Iri jambo ryo rivuga ikidahoraho cyangwa se icy'agateganyo. Hari kandi n'ijambo pleasant. Pleasant. Dusoma pleasant. Pleasant. Iri jambo rivuga igishimishije. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unpleasant. Unpleasant. Dusoma unpleasant. Unpleasant. Iri jambo ryo rikavuga ikidashimishije. Hari kandi n'ijambo peace. Peace. Dusoma peace. Peace. Iri jambo rivuga amahoro. Imbusane y'iri jambo ni ijambo war. War. Dusoma war. War. Iri jambo rikavuga intambara. Ni n'ijambo kandi chaos. Chaos. Dusoma chaos. Chaos. Iri ryo rikavuga umuvundo, akaduruvayo cyangwa se akavuyo. Hari kandi n'ijambo possible. Possible. Dusoma possible. Possible. Iri jambo rikavuga igishoboka.
imbusane y'iri jambo ni ijambo impossible. Impossible. Dusoma impossible. Impossible. Iri jambo ryo rikavuga ikidashoboka. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions aribyo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo push. Push. Dusoma push. Push. Iri jambo rivuga gusunika. Imbusane y'iri jambo ni ijambo pull. Pull. Dusoma pull. Pull. Iri jambo ryo rikavuga gukurura. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya P. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya Q. Mbashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha muri indi somo.